Чувоьллина 15 шо даьккхинчул тӀаьхьа цӀа вирзина Нохчийчоьнан президентан Масхадов Асланан накъост хилла Мурдашев Вахьид. Девкарвелахь, 2005-чу шарахь зазадоккху-беттан 8-чохь Масхадов вуьйчу дийнахь оцу бункерехь вара иза. Дукха а шерашкахь иза волу меттиг хоуьйтуш яцара гергарчарна. Оьрсийчоьнан соьман мах охьабаьлла дуьненан юкъарчу валютан рынкашкахь Оьрсийчоьнан, ОПЕК олучу мехкадаьтта тухучу пачхьалкхийн кхеташонан дийцарш кхеам боцуш дӀадирзинчул тӀаьхьа мехкадаьттан мехаш охьадоларна. Оршот дийнахь Москвара хенца 11 сахьт ах сахьт даьлча, долларх лора 64 сом 80 копек. Евро мах бара 85 сом 40 копек. Цу кепара Оьрсийчоьнан соьман мах охьабаьлла 10 процентана. Францехь шина кӀоштахь коронавирус кхетта шина нохчочунна. Болчу хаамца, Страсбургехь веха нохчийн жима стаг хӀинцале а товелла. Иза аравалийтина дарбан хӀусамера. Коронавирусах ун даьлла шолгӀа нохчо ву Лион-гӀалахь вехаш. Карарчу хенахь цунна дарба деш бу лоьраш меттигерчу клиникехь. Лондонерчу биржехь Брент тайпана мехкадаьттан мах охьабаьлла 42,6 процентана. Оршот Ӏуьйранна цуьнан цхьана шерманах лора 31 доллар 68 цент. Кхин а лахара бу WTI олучу мехкадаьттан мах. Цуьнан цхьана шерманах ца ло 27 доллар 72 цент бен. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан йоӀанна Ӏайшатан медаль елла Нохчийн Республикан хьалха хьуьнарш гайтарна. И совгӀат цунна зазадоккху-беттан 8-чохь дӀаделла Кадыров администрацин куьйгалхочо Закриев ИбрахӀима. Ши кӀира хьалха «Фирдаус» модан цӀийно «Безаман истори» цӀе йолу Кадырова Ӏайшатан коллекци гайтира Парижехь.